біз сізге барабыз. Һәм бу йылысы мин ат спорт мәктәбенә юл тоттым. Әлеге кыйммәтле спорт төрләренең берсенә кемнәр укырга килә? Һәм мин 33 яшендә жойдак була аламмы? Бүген тапшырыны карап, сез менә шушы сорауларга минем белән бергәләп җавап эзләрбез. Әйдәгез әле бергәләп Әлмәтнең данлыклы ат спорт мәктәбенә сәяхәт кылыйк. Киттек. Для верховой езды от стенда ерер ещё махсус сапоги. Там, да, альбетте, бізнен ок перчатка. Там, да, башка, главный бізнен атрибут ул шлем. Біз әзір, қазір біз манежға барамыз, шылай бет. Қазір бұғатта бұ от конюшнесінде 60-лап от ерші, хан біз олар білен елқынанырақ тонышабызында. Титулованы дейлерінде оны бекіп ярышларда жиғу яулыған отларда бар. Кеттік? Мәселен, отларының титулованы икәндәр менә шушындай медальләрдән дә белеп буланында язылған аның такет ярышларында ничәнче урын алғанын. Менә мисал өчен хәзер без браслет янында басып торабыз. 2001 елгы от. Әтисе Аладдин, әнисе Бреш, породасы русская ресистая. Нәрсәсе белән аерыла менә бу от? Собыр мол, тыныш мол, нинди булырга тиеш андай от? Балалар өйрәтә торган от, тыныш булырга тиеш. Баланы қорқытмасқа. Демек, біздің грек нәқ шундай. Бұл 500 килограмм, әмін 50 килограмм. Хамына біздің ауырлық түгел 10 тапқыр өменен зұррақ. Шылай бөп шығай ма? Әміне кенгілігі, бейіклігі аның көп ма? Метр ярымнан бейігірек ма бұл? Примерно 165. Хам ул миннән, бу от миннән 10 сантиметрға бейгірәк. Хам мен аңын қазір үстіне отырып, еріп қарай ешақмын. Биш еш вақытында анымында бере қойтаралар, хам мен ау биш елінде балаларыны ұқырға, отла отта ерген, ұқырға деп әйтерген, ерген нәқ мен шушы отта еретелі. Отқа отлана олмадым ояқларым қысқа. Мені бас қыш берділер. Біз Әлмәтнің от мәктәбінде мен бірінші тапқыр от үстіне отланып, отта еріп құрады, мен бүгін жайдақ. Бейінді мінен ерті сағаттап от үстінде ерейім. Біз оның білен қазір бір-бірі бізнің ұлтақ тіліні дегендей топты. Ол мен айелештім, мен оңа айелештім. Хамин тоғын үшінші күрікка кеттім. Нәрселер білерге тиеш демек отқотланған кішілер, түп мінен секретлары нәрседі оның? Тыныш болырға керек біріншіден, әйме? Не бояться, главное соблюдать спокойствие и держать под контролем лошадь. Тимур, бұ отты шлеме кел, қоран енді мотор ол, кел мұнда. Батыр, 2008 елға Батыр, Пони, Шотландский. Мать Алина, отец циркач. Пони. Бұл 250-200 килограммлық пони. Хам шамаса ол меніңа түкіреді ола, мені тішіде ола дейлер.
пониның характері башқа атлардан шағыштырмалы боларақ, олдан фаразла болмейдей міне білгішілер. Мен пони білен, ана есімі Батыр, бәлеке біса да Батыру, селфи осым. Миньона, пони, тишля болды, представляете? Все, пока-пока. Әлмәтінің донлықлы от спорт мәктәбі 2006 жылда негіз солына, 13 жыл, қамына шу 13 жыл ішінде мұнда қыр күні дүйерлік оқушылар, шахарда яшаушыларына, от спорты білен қызық сұнушылар, отларыны ератушылар экскурсияларға келеміне бізді шушынды мезгілге әлекті, қазіргі вақытта экскурсия барам. Әдегіз біргеліп қорап келдік. Тренировкаларға әзірлейбіз, қам шоңа көрі аны әр вақыт тренировкалар алдынан шестартырға керек. Чүнке пішірар келеш отлар тренировкаларға үйреге яратын дейлер. Бордейен, француз комиссистая порода, ресистая порода. Һәм без менә шушы ат белән хәзер урамга чыгачакбыз. Һәм аны хәзер сез әзерлисез димәгәйме? Конкурсмы сезнең выездкамы әле тренировка гынамы? Тренировка, ул тренировка әзерләнә. Тренерлар үзләре 2 минутта җыябыз диләр атны, ә менә воспитанниклар, укучылар 4 сәгатьтә вакыт үтә диләр. Кешлік отларының ең зұр конкурсы дәрбе дейлер, дұрыс мұ ол? Өшінде дұрт дәрбе. Отларының дұрт еш, ну, аны шиста татар ша селеп та мұмын тәрбе алай бірлі. Әй-әй. Потому что дұрт еште, ну, самый лучший резы сұлышы достигать я дал. 2000-де, 12-ші елда Москвада дәрбеда 2-ші қалған. Арагорн, Қазанда 3-ші, Уфада 4-ші. Әміне отлар, ярышларда да әзірлік, әзірлі бірінші орынлар олар үшін нәрсе әшілерге керек. Ол отта отырушы жойдаққа қоғыламы, әлі отның өзінде болырға дейш мәмелі сифатлар? Біріншіден отны яратырға керек, отлар үшін. Как отнесешсі, такие плоды принесет. От пету, от бірін наездник должен быть единый, чтоб понимать, доверять лошадь должна человеку, человек лошади. Көбірек, неге болалар келесізге оқырға? Көбірек, қызлар келе. Әне ішін? Еще витерга, малайлар, жалкаурак, и витерга была миндалар, козлар, потому что отношения башка алар бит несетки. Хазыр біз жойдакларының экипировкалары неше сумға түшкенін білешек біз. Мәселен, сапаги 9000, штаннар 3000, костюм 2000, хамшлем 2000-нен 3000 ғақатлы, перчаткалар 1000. Мен шынан өзіңіз оңлағыз енді, от спортының не дәрежеде қиметке түшкенін. Мені шының білен шулайды, мен Филюза Хамидулина сіздің білен сау болашам. Отларыны яратығыз, береге келігіз, отта ерігіз. Әліге сау болығыз. Окей, Google, как будет по-татарски всадник? Сейчас я найду перевод вам. Жойдақ! Мені мен жойдақ! Тимур, мен құрқам, бәлкі сен ұрынларына ұлашырбыз. У меня есімі стами, мен құрқам. Сәлем! Есіней, қорағыз, есіней. Мен өзім ұтырдым, әсен шында да ұтыр алмадың, Тимур. А я ты сделала. Тимур, ты его снимаешь или меня снимаешь? Ну, насколько мне это вообще позволяет? Ты поближе подойди, он тебя не укусит, Тимур! При чем тут укусит?